Nah, pasien covid kabur. Nah, duo ikok. Keluar dio. Nah, pasien covid kabur. Nah, duo ikok. Keluar dio. Nah, pasien covid kabur. Nah, duo ikok. Keluar dio.